Bai no kaham khe tonglai tabuk bo bai lainai. Chwng hamkha. Hwnkhe phaidi chwng tini tei waisa chwng press meet khaimani khe obo hai se, thangnai chini atang Lokhon, chini angphayung Lokhon ni bini babu chini Maitang Manik ni bini jaga ni twi chwng kok banglaimani, phalnai hwnkhe Maitang Manik tei painai hwnkhe Narayan Koloi, ang Maitang, bo Maitang Manik ni bwsala, ang Narayan Koloi ni bwsala, chini bwskango arini twi kok banglaimani. Tini chwng hamlaikha, tei o jaga no chwng kisa miss wngmani bagwi o jaga bini de arino bul wngmani bagwi ang bono jaga, bo jaga mankha, bini jaga no. Hwnkhe abo ang bo sikar khaikha bini jaga, bono mankha, tei ani manthai bo haino, ang bo haino o arini twino ang ani arini twi ang bo mankha. Aboni bagwi bobo tini belai kheno khusi wnglaikha, ang bo khusi wngkha, tamogwi himale kisa mistake ni bagwi se, a mistake no chwng bahai khlaiwi chwng sujon khlaiwi chwng uansuk laiwi chwng tini chwng hamlaikha. Aboni bagwi joto lukurokno sao, norok kunu communal tei kunu omoni title ni kunu bes ta wnglaidi. Abo kunu wngya, chwng kwthalaiwi se chwng tongkha tei chwng hamjaklaimani bai khlaiwi, bini ari bai ani ari chwng sujon khlaiwi chwng tini mila masa khlaiwi chwng bo bai chwng tini o jagao press meet khaina bagwi norokno ang sao, norok kunu phano aboni bagwi holo khola ta wngdi. Aswkno ang norokno hambai rikha, tei bono bo swngdi, chini angphayungno bo, bono bo, tabo ang mane bo sawano. Au, belai kheno hambai ani dara no. Chwng omo hai khe wnglaimani hai phano taisa chwng Kaitorni bwsa ba chwng kha bai hamlaiwi, kha bai khai hamlaiwi buj wnglaikha, aboni bepar kunu kok banglaiya tabo, belai no khusi wnglaijak, tabo bo bai kaham khe kok rok salaiwi tonglaikha. A dino je kunu wngmani aborok thum, chwng bebak no abo thik khai paijak, bo bai chwng kwnwi malaiwi no, aboni bagwi kunu kok bangna nangliya, bai chwng thansa tongkha, bo bai mililaiwi kok rok salaiwi borokni nogo bo thangkha, ani aro bo phaikha bo, aramse bo bai kunu kok banglaiya tabo hamlaikha. Ani mung hwnkhe Robicharan Koloi, ang Narayan Koloi ni bini bwsala. Bo bai hamlaikha, tei bo bai tei bini kunu confuse kwrwi kha, o jagani tei chwng bo bai srai srai kheno chwng bo bai kha swrang kha baino ang bo bai hamlaikha arini tei. Hao, bo borok bo koino omo hai tong hamlaini digi wngwi tongo. Tabo o jagani bo je bini manthai bo, bono chwng bo rwkha, bo bo chwngno je okomani o gundugulni abo chwngno bo rwkha. Kunu kok banglaiya abo, lukurok bo aswk hamya rok ta uansuk sidi, comment rok hamya rok ta rw sidi, chwng kwnwi kwthalai tongkha tabo, chwng tabo bo bai no kaham khe tonglai tabo, bo bai lainai. Chwng hamkha.